jour, papa, tu m'as dit qu'un beau matin, je me réveillerai et je saurai. Je saurai que j'ai accompli des belles choses et que je suis devenu un homme dont tu peux être fier. Alors aujourd'hui, papa, même si tu n'es pas à côté de moi, j'aimerais te dire à quel point je suis fier à mon tour d'avoir rencontré l'amour de ma vie. Tu la connais, tu l'as vue de nombreuses fois, mais dans le fond, il y a tellement de choses que j'aimerais te dire sur elle. Tu sais, papa, elle est tellement belle. Elle a cette grâce et cette élégance qui font la différence entre une jeune femme et une femme accomplie. Elle aura beau parfois se trouver moche, après une dure journée de travail, elle ne saura jamais à quel point je peux la trouver belle dans toutes les situations. Il paraît que l'amour rend aveugle, et peut-être que je ne suis pas vraiment neutre, mais avec elle, j'ai l'impression de voir clairement pour la première fois. Depuis que je l'ai rencontrée, papa, je sais parfaitement où je me dirige. Elle a éclairé toutes mes zones d'ombre, elle a chassé mes vieux démons, et elle m'a surtout apporté bien plus que tout ce que je pouvais espérer. Rappelle-toi, papa, tu disais toi-même que s'il y avait plus de personnes comme elle, le monde s'en porterait meilleur. Et tu as parfaitement raison. Elle est la gentillesse et la bonté incarnée, elle arrive toujours à percevoir le meilleur en chacun, et elle ne se plaint jamais, même quand elle a tout le poids du monde sur ses épaules. Oh non, papa, sa vie n'a pas toujours été un long fleuve tranquille. Mais je te promets de tout faire pour la rendre heureuse et pour lui apporter le bonheur qu'elle mérite à chaque instant. S'il le faut, je ferai même le clown tous les jours juste pour la voir sourire, parce que c'est de loin le meilleur des antidépresseurs qui puisse exister. Je crois que ce que j'aime le plus chez elle, papa, c'est l'humanité qu'elle dégage. C'est un petit être sensible, mais elle a le courage et la force d'une lionne. Elle défend ses idéaux avec une ferveur que j'admire et je lui voue un respect sans faille. Elle a choisi un métier où elle passe son temps à s'occuper des autres. Elle soigne les corps, mais je crois surtout qu'elle a le pouvoir de soigner les âmes. Du moins, elle a guéri la mienne par sa bienveillance et par son amour. Je n'ai pas besoin de te dire, papa, à quel point je l'aime et à quel point je remercie le ciel d'avoir fait en sorte de croiser son chemin. Des fois, je me surprends à la regarder sans raison et à me répéter sans cesse que j'ai une chance inouïe qu'elle fasse partie de ma vie. Aujourd'hui, papa, si je te dis tout ça, c'est parce que je désire plus que tout qu'elle soit la femme de ma vie, qu'elle porte mon nom, qu'elle porte ton nom. Je veux te voir fier de moi lorsque je marcherai à côté d'elle, dans mon plus beau costume, et qu'elle portera la plus belle des robes blanches. Tu verras, papa, on sera heureux pour toute la vie, et un beau jour, lorsqu'on sera vieux, je la regarderai comme au premier jour en lui disant « Tu vois, je t'avais dit que tu étais l'amour de ma vie ». Alors je crois que c'est le moment de lui poser la question la plus importante dans mon monde. Mon amour, est-ce que tu veux passer le restant de tes jours à mes côtés et devenir la femme de ma vie ? Je t'aime, maman.
Yvette Cotard. Oui. Madame Julie Yvette Cotard, consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Julien Rocco Albert Rousseau? Oui, oui. Nous déclarons Julien Rocco Albert Rousseau et Julie Yvette Cotard unis par le mariage. Chère Julie, cher Julien, mesdames, messieurs, chers amis, je vous voici très ému devant vous, puisque contrairement au mariage que je peux célébrer habituellement, aujourd'hui c'est l'échange de vœux entre ma nièce, Julie, et Julien, mon tout récent neveu, ça date de quelques heures que j'officie. Même si quelques 1000 kilomètres nous séparent et que nous n'avons que peu l'occasion de nous voir, sauf sur Facebook, Julien, qui ne connaissait pas du tout, c'est peut-être mieux pour lui, m'a contacté pour que j'introduise cette cérémonie laïque. C'est pour moi une immense joie d'être l'acteur qui va célébrer l'union de ces deux jeunes gens. Julien et Julie forment un couple qui nous emporte parce qu'ils nous offrent l'image de deux personnes heureuses, même si là elles pleurent, d'être ensemble. Vous savez que le mariage est un engagement qui implique le devoir de chacun d'entre vous de vous respecter, de vous écouter et contribuer au bonheur l'un de l'autre. En termes d'écoute, je me suis laissé dire que Julie, tu avais une capacité de t'endormir en moins de 10 minutes en regardant un film, même, m'a-t-on dit, quand Julien te parle. Toutefois, les écrans d'ordinateur te laissent éveiller, puisque c'est sur Internet que vous vous êtes rencontrés à quelques jours de la Saint-Valentin. Une autre chose qui te fait garder aussi les yeux ouverts, c'est la musique. En effet, c'est lors d'un week-end, alors dans une bulle, je ne sais pas de quelle bulle c'était, et en musique, que Julien t'a demandé en mariage et que tu lui as répondu oui. Bah, sinon, on ne serait pas là. Même si vous êtes quelque peu différents, vous avez un point commun, mais ça, vous êtes têtus l'un comme l'autre. Pour Julien, je ne sais pas, mais pour Julie, c'est une qualité familiale. Hein. Quoi qu'il en soit, vous avez entre vos mains votre bonheur et vous aurez l'énergie de maintenir le feu qui vous anime. Je reprendrai une citation d'un romancier et journaliste français qui a une rue à Nice, qui s'appelle Alphonse Karr, qui écrivait « Le bonheur n'est pas un gros diamant, c'est une mosaïque de petites pierres harmonieusement rangées.
J'espère que votre chemin sera bordé de bonnes surprises et qu'il continuera à être celui du bonheur. Le mariage n'est pas pour Julie et Julien seulement un acte administratif, mais surtout un pas de plus dans leur vie de couple et de famille. C'est la raison pour laquelle Julien, pour faire une surprise à Julie, a souhaité organiser cette cérémonie d'engagement pour vous faire de vous toutes et tous le témoin de leur amour et bien évidemment de leur union. Ne sommes-nous pas chanceux d'avoir le soleil avec nous aujourd'hui? Ah oui, pour un Normand, c'est une véritable chance. Certains diront, oui, mais mariage pluvieux, mariage heureux. Ça, c'est un proverbe normand qui a été inventé uniquement pour rassurer les mariés et leurs parents. Moi, je leur réponds cette phrase d'un écrivain québécois. Le bonheur est promis à ceux sur qui le soleil luit le jour de leur mariage. Donc, le soleil luit tellement aujourd'hui que le bonheur va rayonner sur vous pendant de nombreuses années. Alors, bien évidemment, au-delà de ces considérations météorologiques, nous devons nous rappeler que le mariage est un symbole. Cette cérémonie n'est pas magique. Elle est l'aboutissement de tous les engagements que Julie et Julien se sont faits l'un pour l'autre depuis qu'ils se sont rencontrés et qu'ils ont pris conscience du lien qui les unit. Ce mariage est un symbole du chemin qu'ils ont parcouru ensemble et de la promesse qu'ils vont de continuer à vivre à deux et de s'aimer pour la vie. Votre vie va prendre une nouvelle dimension. Bien sûr, vous avez l'expérience de la vie à deux, mais le temps qui s'ouvre devant vous vous offrira sans doute de nouvelles expériences. Julie, Julien, tous les projets que vous avez imaginés en vous disant « nous le ferons quand nous serons mariés », eh bien, désormais, ils peuvent se réaliser. Et bien plus encore. Je vous souhaite, au nom de tous ceux qui sont présents aujourd'hui, tous mes vœux de bonheur et plein d'épanouissement dans votre amour et votre mariage. Mon amour, mon ange, ma femme. Un si petit mot, mais qui représente tellement de choses. L'année dernière, mon cœur, on était à ce moment-là sur la route pour aller passer un week-end en amoureux dans une bulle, dans une vraie bulle. Et tout au long du trajet, pendant qu'on parlait de tout et de rien, je pensais juste à ce qui allait se produire à notre arrivée. Je savais qu'en arrivant, j'allais te poser la question la plus importante à mes yeux, puisque c'était à ce moment-là que je t'ai demandé si tu voulais devenir ma femme. C'était il y a 1 an, c'était notre petit secret à Rouen et moi. Et dans mes souvenirs, c'est comme si c'était hier. Je me souviens de ta réaction, de tes larmes, de ton sourire, de ton envie d'en parler à tes parents et à ta sœur. Et c'est un souvenir qui restera gravé à vie. Tu sais mon ange, depuis le jour où on s'est rencontrés, depuis le début de notre belle histoire, j'ai su au fond de moi qu'un jour comme ça arriverait. Je savais que j'aurais en face de moi la plus belle des princesses, dans la plus jolie des robes. Et qu'à ce moment-là, il n'y a rien qui pourrait me rendre plus heureux que cet instant-là. On est là, entouré des gens qu'on aime, de nos amis, de nos familles, de certains amis qui sont presque devenus des frères et des sœurs. Et notre mariage, notre union, c'est notre façon à nous d'apporter notre pierre à l'édifice et de créer un lien supplémentaire dans cette grande famille. Aujourd'hui, si j'ai le sentiment que tout ça prend un sens, c'est grâce à toi. C'est grâce à ce qu'on construit tous les jours et je te remercierai jamais assez de faire de moi le plus heureux des hommes. Avant toi, j'avais toujours le sentiment de vivre un peu au jour le jour, sans vraiment savoir où j'allais. J'étais un peu comme un grand ado qui refusait de vivre sa vie d'adulte. Aujourd'hui, grâce à toi, je me sens plus grand, plus fort et bien meilleur. Grâce à toi, je suis devenu un homme fier de partager son quotidien avec mon alter ego et avec mon petit bonhomme. Non, c'est pas fini. Non, je vais répéter des mots que tu as déjà entendus, mais je te dirai jamais assez à quel point tu es une femme incroyable. Tu n'es pas juste une infirmière talentueuse, une mère exemplaire ou une chérie aimante. Tu es une des plus belles âmes que j'ai pu croiser dans ma vie. Tu aimes avec toute ta force et ton amour, mais également, et c'est ce que j'aime le plus chez toi, avec ta fragilité et ton humilité. Tu es mon évidence, mon âme sœur. Tu es la plus belle partie de ma vie. Et tu es surtout celle qui me permet d'être serein à propos de l'avenir. Je pense à mes parents, forcément. Je pense à mes grands-parents qui ont fêté il y a 10 ans leurs 50 ans de mariage et il n'y a pas longtemps leurs 60 ans de mariage. Et je te fais la promesse
qu'un jour nous aussi on fêtera nos noces d'or. On sera peut-être vieux et ridés, mais on sera ensemble. Parce que si j'ai plus peur de vieillir, c'est parce que je sais que tu seras là aujourd'hui, demain, et aussi longtemps que la vie nous le permet. Et un beau jour, lorsqu'on sera vieux, je te regarderai comme je te regarde aujourd'hui. Et même si tu perds la tête, je te rappellerai tous les jours à quel point tu as fait de ma vie le plus beau des voyages. Je te fais la promesse de toujours être là, à chaque instant, à chaque journée de boulot de merde et à chaque larme de joie que tu verseras. Je te fais la promesse de toujours te protéger quoi qu'il arrive et de toujours vous mettre à l'abri, toi et Rohan. Je te fais la promesse de t'aimer sans concession, de ne jamais baisser les bras, parce que quoi qu'il puisse se passer, on avancera ensemble, main dans la main, comme on l'a toujours fait. Aujourd'hui, j'ai épousé l'amour de ma vie, et quelle que soit la suite, tu la rendras toujours plus belle. Je t'aime parce que tu es mon mari. Alors, du coup, en fait, ça a commencé comme ça. Aujourd'hui, ça va être le deuxième plus beau jour de ma vie avec la naissance de mon fils. Et voilà, je deviens ta femme, mais je reste ton amie, ta confidente, ta compagne pour toutes les épreuves et pour tout ce qu'on aura à traverser, le positif comme le négatif. Et en fait, je faisais un petit flashback dans le passé parce que je peux pas m'empêcher de penser à mon fils, je sais pas où il est. Il y a 3-4 ans de ça, tu me demandais ce que ça faisait d'être amoureux. Mais ta question, elle m'avait bouleversée parce qu'un petit bonhomme de 6-7 ans qui demande ça, et le problème c'est que j'avais pas su te répondre parce que c'était un sentiment qui était... Je sais même pas si je l'avais vraiment connu un jour dans ma vie. Et du coup aujourd'hui je voulais te répondre. J'avais certainement écrit des plus belles choses, mais être amoureux déjà c'est inexplicable, c'est un sentiment qui peut pas s'expliquer, qui peut pas se traduire. Être amoureux c'est devenir meilleur parce que l'autre te rend meilleur. Il t'aime comme tu es, il ne te juge pas et voilà, fait de toi un être exceptionnel à ses yeux. Et voilà, il n'y a rien de plus beau qu'être amoureux. Je souhaite à tout le monde de pouvoir le vivre. Toutes tes peurs, toutes tes craintes disparaissent. Tes objectifs peuvent changer, ta vie change, ta vie est bouleversée parce que voilà, comme tu disais tout à l'heure, je t'ai changé, mais toi aussi tu m'as changé. Et voilà, être amoureux c'est ça, c'est revoir le sens de sa vie, c'est tout balancer parce que toutes les évidences que tu avais, elles ne sont plus les mêmes. Voilà. Être amoureux, c'est tellement pur et tellement beau. C'est aussi beau que l'amour que je peux avoir pour toi. Tu peux pas. Il n'y a pas de mots assez forts pour l'expliquer. Et donc voilà, aujourd'hui j'ai pu épouser l'homme de ma vie, j'en suis ravie. Et du coup après, je sais pas comment j'enchaîner, mais je te fais pas mal de promesses. Je te promettais. Ouais, faut les tenir. Je te promettais d'être confiante, d'oublier les épreuves du passé, de croire en notre avenir. Je te promettais d'être douce, de moins m'énerver. Ça finit comme ça, mais je promettais aussi. Mais bon, je serai. Hein, je te promettais évidemment amour et fidélité parce que c'est ma base, c'est la base de toute façon. Je te promettais tellement de choses. Je te promettais qu'on soit heureux, je te promettais d'être heureuse quand tu serais malheureux, je te promettais d'être forte quand tu auras besoin de force. Enfin, je te promets tout ça. Voilà. Et après, je sais plus ce que je disais. C'était... Après, voilà, j'ai enchaîné sur notre avenir, sur le fait que dans certains vœux, on parle beaucoup du passé. Et moi, je voulais me tourner vers l'avenir parce que notre passé, il est juste parfait, que j'avais pas besoin d'en parler. Mais je voulais juste voilà, me tourner vers notre avenir et dire que voilà, je serai toujours à tes côtés, que je t'ai aimé, je t'aime et je t'aimerai toute ma vie. C'était du Cabrel. Mais... voilà. Et voilà, et je suis fière de m'appeler Madame Russo aujourd'hui. Je suis fière qu'on fasse ça devant tous les gens qu'on aime. Et voilà, ils en sont les témoins aujourd'hui que je t'aime.
it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes?